Hola, aquí te comparto un spoiler de planificador de bodas basado en el libro. Lo más frustrante para cualquier persona que ofrece sus servicios no son los clientes que todo les importa demasiado, sino aquellos que no muestran interés. Luego de descubrir que el hombre que había llamado su atención era el mismo que estaba a punto de casarse, Nimuea entendió que tenía que actuar como profesional, así que mostró la misma sonrisa que le daría a cualquier cliente, Actuó como todo un líder cuando lo llevó a la sala de reuniones. Reprimió la envidia que sentía hacia la novia, que lo había enamorado a un hombre tan guapo. Como lo discutimos por teléfono, la boda se llevará a cabo en los próximos tres meses. ¿No es así, Kunjiwa? Sí, respondió la futura novia con una linda sonrisa. No era de extrañar que fuera la pareja de un hombre tan guapo. Es bastante apresurado. Tenemos poco tiempo. Normalmente, los niños que estaban por celebrar sus bodas solían acercarse a los planificadores de bodas con unos cinco meses de antelación para que todo quedara lo mejor organizado posible. Pero con tres meses, aún había tiempo. Incluso con dos semanas de anticipación, habían logrado organizar el evento. Ya habían tenido casos así, como cuando el hijo en camino no podía esperar mucho para que sus padres se casaran. Así que se vieron obligados a actuar rápido. Entonces, ¿no puedes hacerlo? El oyente frunció el ceño de inmediato. Cuando el novio habló, sus grandes ojos se giraron para hacer contacto visual y comprobó que la forma en la que estaban levantando las cejas era insultante. ¿Acaso solo era un hombre con buena apariencia? No es que no pueda hacerlo, pero tres meses de preparación me dará menos tiempo para trabajar con los novios. Ustedes al final serían los que más se sientan agotados. Por eso vinimos aquí. Todo el mundo dice que ustedes tienen el lema. Tú lo sueñas, nosotros lo hacemos realidad. Por eso vine aquí, porque quiero que organicen la mejor de las fiestas en estos tres meses, ya que nosotros no podemos hacerlo solos. Al parecer, había cosas que tenía que explicar. Aquel hombre le estaba causando muchos problemas, y él solo estaba intentando explicarle la situación. Nam Nuea sintió que las comisuras de su boca se contraían, pero después de haber visto a tantos clientes así, solo mostró una sonrisa reconfortante. No quise decir que no se pueda hacer. Mis disculpas. Al principio pensó que era un hombre agradable, pero ahora ya no estaba seguro de eso. ¿Sailom? Mm. El hombre guapo y de aspecto astuto que había conocido en un McDonald's. El que dijo que si lo pudiera atrapar, no lo soltaría nunca más. Después de hablar por menos de diez minutos, Nam Nuea quería cambiar de opinión de inmediato, porque aquel hombre parecía ser más un misógino que con una cara educada. Vamos, Pilón, no molestes a Cum La situación se habría vuelto muy incómoda debido a que había dicho el hombre, si no fuera por la risa de la novia que levantó la mano para tocar el brazo del novio con una linda mirada. No soy una persona que endulce sus palabras. Eso es un mal hábito. Parecía ser un gran complemento el uno del otro. Nueva quería reírse a carcajadas, pero la expresión que tenía en ese momento no mostraba ningún tipo de emoción. Bueno, vi que estás mirando a mi novia. No estoy ciego. Así que. Después de decir eso, Silom se encogió de hombros, haciendo que la persona frente a él abriera un poco los ojos. Oye, yo no. En toda su vida, noé nunca había mirado a una mujer. Entonces, ¿por qué lo haría con la futura novia? ¿Por qué en ese momento lo haría? No lo pensé en ese sentido. Solo creo que la novia se verá muy hermosa en el vestido de novia. Dijo Num mientras miraba fijamente el rostro de la novia con cierta envidia. Tenía celos de que tuviera a ese hombre tan atractivo a su lado. Pero después de escucharlo, Nuea sintió que la envidia solo fue momentánea. Debido a la manera de actuar del novio. ¿Ya lo ves? Pilom, estás equivocado. Al parecer, era una persona que tendría celos de un edificio o de su mismo padre. Quería preguntarle si era verdad, pero se encontró con los ojos desdeñosos y la sonrisa seca del talentoso líder de equipo de planeación de boda, que de inmediato cambió de tema.